Hola gente, yo bienvenidos a un nuevo video al canal. Esta vez vamos a escuchar algunos sonidos de cartas de Clash Royale y espero que les guste y no se olviden suscribirse. Y empecemos, del P.E.K.K.A. Ni P.E.K.K.A. Voy a hacer un poco de uno y no voy a. Vamos a hacer no, 5 personajes de Clash Royale. Ya, la primera. La tercera. Y ahora sí. Eso sí fue ruidoso, ya era del Baby Dragon. Yo ahora, yo ahora la quinta, no, mejor hacemos 10. Y el borbandero. Y ahora de este. Ya el caballero. Yo ahora, yo ahora la mosquetera. Y finalmente el caballero. No, digo el caballero, digo el príncipe. Bueno, espero que les haya gustado el video. No se vayan a suscribirse para que haga más cosas, más juegos que me escriban en los comentarios. Y nomás hasta el próximo video.